arutada täna rohkem natukene tuleviku üle, saate natuke visualiseerida, jagada mõtteid. Pigem sooviski teiega lihtsalt võib-olla nüüd elavalt arutada, et saate kaasa rääkida. Aga lühidalt endast, mina olen Mari-Liis Laats. Olen sellesama TalTechi ülikooli lõpetanud magistrikraadi 2019 aastal. Olen õppinud inseneeriat, täpsemini siis mehaanikat. Et kui keegi kunagi on arvanud, et mehaanika on meeste valdkond või poiste valdkond, siis tüdrukud ei ole meeste valdkond ja poiste valdkond. Mehaanika üldse on väga suur osa inseneeriast. Mehaanika puutub siis kõike, mis on tegelikult füüsiliselt käekatsutav mehaanilised lahendused. Isegi need lauad on tegelikult nõuavad mehaanilist lahendust, mehaanilist mõtlemist. Tänaseks olen mina siis tegelikult natukene läinud ka siis kombineeritud inseneeria valdkonda, nimelt tegelen siis tulevikutranspordiga. Aga enne kui ma räägin oma tulevikutranspordis, ma küsin, et palju teist sõidavad ühistranspordiga? Kõik sõidavad ühistranspordiga. Palju sõidavad kodust kooli, kodust poodi autoga või vanemate autoga? Kui küsida võin, siis miks te ei käi ühistranspordiga poes? See on ebamugav. Miks inimesed kasutavad oma isiklikku sõidukit selleks, et minna 2-3 kilomeetri kaugusele poodi? On kiirem? Nii, mis veel? Aeg-ajalt sa pead ühistransporti ootama näiteks mingi 20 minutit. Mis veel? Võib-olla paar inimestel ei ole bussipilet, nagu need kaardid ja. Ei saab lihtsalt osta kergelt. Ei ole. Kui võtad niipidi, siis kes ütles aeg, kes ütles, eks ta tulebki tegelikult, miks inimesed eelistavad kasutada isikliku autosid. Kindlasti on isikliku auto kasutamine kallim kui ühistransport. See üks pilet või kuupilet on kindlasti odavam kui see, et sa käitad kogu aeg oma isiklikud autot. Põhiline muidugi ongi aeg ja tegelikult ka mugavus. Inimestele ei meeldi, kui nad käivad toidupoes, ei meeldi suurte kottidega tõesti käia lõpuks bussipeatsus koduukseni. Et tegelikult on see täiesti tavapärased probleemid, et on aeganõudev, ei ole mugav, sa lähed trenni, tahad võtta trennikoti kaasa, et tegelikult see on niimoodi siis kujunenud välja inimeste transport ja tegelikult on ka, miks kindlasti on Eesti ja Euroopas on ühe inimese kohta on liiga palju personaalsõidukeid. Et tegelikult inimesed eelistavad ükskõik, mis ma saan aru, et käiakse väljas, aga linna transpordiühendus peaks olema tegelikult piisavalt mugav, efektiivne, et sa isegi ei pea mõtlema selle peale, et sa peaks kasutama isiklikku sõidukit, sest et ühistranspordis sa saad minna koduuksest põhimõtteliselt istud bussi peale või siis mingi jagatav süsteemi peale ja sa oledki tegelikult oma sihtkohas kohal. Et niimoodi tegelikult oleme meiega mõelnud, et kuidas, kui me räägime näiteks tulevikust, te kindlasti ükskord olete suured ja te olete ise autodega, olete ühistranspordiga, käite tööl, et kuidas teie kujutate ette tuleviku linna? Mis tuleviku linnas võiks olla? Kõik kallis. Kõik kallis? Jah. Kallis, kuidas see on suhteline mõiste, et kallis võib kõik asjad olla, aga sõltub, kuidas ka siis inimeste elatustase on, et tegelikult, kui see on bilansis, siis tegelikult ei ole see midagi keerulist. Aga mis veel võiks olla tuleviku linnades, kui te panete silmad kinni, mõtlete, et mis on see, mida te tahate näha linnades tulevikus, mis võiks olla see teistmoodi või parem, nii? Lendavad autosid. Lendavad autod, väga hästi. Nii, ma kõrdu üles ka kõik asjad siit. Mis veel? Võiks olla nii? Nagu maa all väga kiired rongid. Väga kiired rongid. Teeta, mis ta on?
veel? Tulevikus näete, et meie ühistransport on ka samasugune, et meil on igas ühistranspordis on bussijuht. Iseseisvad autod ja bussid. Isesõitvad autod. Ma arvan, tegelikult kui räägitakse, ma aitan natuke kaasa, kui räägitakse tuleviklinnades, siis kindlasti üks suur teema on transport. Kuidas lahendada transpordisõlmed, kuidas on kõigi inimeste kõige mugavam ja kiirem saada A punktist B, kuidas vähendada inimeste vaeva, et nad peaksid käima jalaringi, nad peaksid käima oma kotte tastima, et tegelikult see transport on ainult üks suur osa kogu sellest tarkade linnade lahendustest. Et kindlasti on kõik siis andmelahendused, on meil targad logistikalahendused. Meil Tallinnas õnneks me näeme ise ka, et meil on need väiksed robotid ja suured robotid, kes veavad pakke. Et tulevik kindlasti on siuke, kus me tegelikult ei pea nägema inimest autoroolis, kes toob meile paki ukse ette, kes helistab meile ette ainult 2 minutit, ma olen teil ukse taga, kuigi tegelikult sa pole isegi kodus. Sul on bussijuht, kelle sa pead ostma piletit, sul on taksojuhid, et sul tegelikult see inimfaktor tõenäoliselt kaob ära. Et kui me tegelikult praegu siin ka näeme, siis teie inimesed olete ka huvitatud inseneeriast. Et tegelikult me näeme seda, et noored on väga targad ja haritud ja rohkem tuleb tegelikult sukest inseneritehnilisi lahendusi ja tegelikult siuke bussijuhi amet või siuke tegelikult paratamatult vaikselt hääbub ära. Et oluline ka see, et kuidas mõelda nagu inseneritehnilisi lahendusest. Et kui teie olete ka praegu noored, te mõtlete, et on probleem. Kes ütleski, et võtab liiga kaua aega, ei ole mugav, aga kuidas seda lahendada? Kuidas lahendada probleemi? Et inseneeria tegelikult ongi väga suuresti probleemi lahendus. Te käite linna peal ringi, te kodus teete, mängite, te kodus teete süüa, lähete poodi, te näete probleeme, aga küsimus ongi alati, kuidas te need probleemid lahendate. Kuidas te lahendate olukorra ära, et sa ei peaks ootama nii kaua bussi või sa ei peaks, või sul on mugavam minna või sul on käes kotid. Et tegelikult kõik taandub selle, kuidas tegelikult kõiki asju ära lahendada. Ma räägin natukene, mida mina igapäevaselt teen, mida meie lahendame ja kus on see probleem tegelikult tulnud. Siin tuligi teemaks, et bussipeatus on nii kaugel, peab bussi ootama. Et tegelikult me näemegi, et see suur probleem on ka seal kohas, et tuleb ära lahendada probleem, et kuidas inimesed saavad bussipeatusest oma koju. Ja kuidas sa saad rongipeatusest linna. Või kuidas sa saad käia loomaias, kuidas sa saad minna koduksest, ma ei tea, pakiautomaati. Et tegelikult, või siis lennujaamas, kui keegi on käinud lendamas, siis viiakse terminalist lennuki peale ka siin bussiga. Et tegelikult neid lühikesi teid, kus tegelikult ei ole mõtet panna inimest rooli, on tegelikult probleem. Inimese ressurss on seal kasutamata. Ta pool aega ootab, inimesed ka ootavad või inimene tegelikult ei viitsi kõndida bussipeatusesse ja ta langetab selle hetkel otsuse, et ta läheb isikliku sõidukiga. Et meie tegelikult olemegi siis keskendunud selle probleemi lahendamisele, kuidas muuta inimeste elu efektiivsemaks ja mugavamaks. Kas keegi on näinud siuksed sõidukid ringi sõitmas? Seal on projekt Dubais, selle nimi on Masdar City ja see on nagu ökosüsteem, kus nad kasvavad nende söök ja nad teevad nende elektri ja siis inimesed elavad, nende töökohad on seal ja nad plaanivad panna sellised autod, mis lähevad ringi ja sõidavad inimesi automaatselt. Me oleme isegi rääkinud sama linnaga, et see on väga hea üks näide, kuidas üks tulevikulinn võiks välja näha. Et linnas, kus ei ole autoteid, kus kogu keskkond on inimestel endal, sa võid julgelt kõndida tänavatel,
sa võid minna üle tee, sa ei pea muretsema, et sul on autoliiklus, et sa pead, et tegelikult see on üks väga hea näide, mis on, kuidas kujundatakse tulevikulinna, on see, et sul ongi, kõik on pargid, jalgrattad, tõukerattad ja ainukene ühistranspordiviis ongi siis need autonoomsed bussilahendused, mis tegelikult proovitakse rakendada. Et tegelikult see ongi üks väga hea näide sellest, milline võiks olla. Kas keegi tahab veel mainida, kus on näinud sellised sõidukeid? Jah, palun. Mina nägin eelmise aasta Robotexil. Jaa, olime seal. Kas keegi on sõitnud? Laagris mingi 2 aastat tagasi ma sõitsin selle. No vot. Siin laagris. Nii, kes veel on käinud? Kus sa sõitmas käisid? Teie poisid seal? Okei, väga hästi. Palju teist kujutas ette kasutada siukest sõidukit iga päev? Tahate kooli minna, kutsute ukse ette, sõidate kooli. Kes kujutab ette, et tulevikus võiksid autonoomsed sõidukid olla tänavatel? Ma arvan küll. Kas te ise kasutaksite? Jaa. Kas teil meeldis kasutada? Jaa. Kas see teeks teie elu mugavamaks, kui te saate ukse eest minna bussipeatsusse niimoodi, te kutsute äpist endale bussi ette? Jaa. Või lihtsalt karjud aknast. Või karjud aknast. Aga mõtle, kui söök tuleb teile siukse paki lahendusega ise ukse ette. Inimesed ei pea üldse midagi tegema arsti. Te olete kodus ja liigute ainult bussi peale ja toitlub ka ette ja kõik on ju hästi. Et mida sa küsida nüüd? Me peaks meelest räägima. Aga meie arendame selliseid sõidukeid. Et meil väikse spikri ka siit sellepärast, et kuidas, millised on tulevikulinnad. On tegelikult hea näide, mis on tegelikult visualiseeritud. On igasugused vägevaid asju tehtud, on kõik ainult droonid, on lendavad autod, on autoteesid ei ole, on rohelised linnad. Kõik on siuke väga vägev ja väga ökoloogiline ja väga keskkonnasõbralik. Et tegelikult on väga suur probleem on ka näiteks Ülemistel, kesklinnas, et keskkonnasaaste on väga kõrge ja inimesed ja keskkond on liiga mürgine juba inimestele, et tegelikult otsitakse lahendus, kuidas teha kogu keskkonda rohelisemaks. Kes teab, mis on autonoomsus? Nii. Automaatika. Nii, see on üks osa sellest. Kui me räägime autonoomsest sõidukist, mis see tähendab? Mis tähendab ise juhtiv? Nii. Et sellel ei ole juhti. Aga mis peab veel olema sellel sõidukil, kui ta on ise juhtiv? Artificial intelligence. Nagu Tesla, nad kasutavad AI, et nad treenivad seda, either reinforcement learning või teised AI learning methods. Ma proovisin teha seda kunagi Pythonis ja siis ta kasutab tema nagu surroundings, et ta teab, kus ta on, millal peatada ja et millal seal on inimesed tee peal või sellised. Tegelikult väga on kokku, et tegelikult me räägime, et sõiduk peab olema tark. Sa ei saa tegelikult panna ükskõik mis sõidukit tänaval sõitma ja ütled, mine, sõida nüüd. Et siukest asja tegelikult ei saa kunagi, et tegelikult see kõik ongi hästi palun räägi. Ma just suutasin. Ringutasid, okei. Et tegelikult, kui me räägime isejuhtivatest, mõelge nüüd isejuhtiv, ta peabki tegelikult saama hakkama. Kuidas ta peab hakkama saama? Ta peab olema ohutu, ta peab olema jälgima liiklusreegleid, ta peab arvestama teiste sõidukitega ja ta peabki olema selles tegelikult tark, et kui tegelikult ta peab suutma ära hoida kõik erinevad olukorrad ja ohud. Et kus kohas sa õppisid või selles, kus sa
Pythonis üritasid, mis sa üritasid teha seal? Ma proovisin teha AI minu mängus, aga ma ei saanud implementida see nagu minu mängusse. Ma kasutasin ChatGPT aidata ja ma kasutasin AI teha AI. Okei. Kes teab, mis on AI? Nii. tehisaru. robot. Robot. Tegelikult isejuhtivad on ka robotid. Et tegelikult, kui te tulite praegu robootikatunnis, siis tegelikult see kõik, mis see robootikatunnis näitas, see on tegelikult üks väga suur osa, kui me räägime ükskõik, mis isejuhtivast lahendust on see need pakirobotid, on need isejuhtussõidukid, tegelikult see robootika on väga suur alus tulevikulahendustele. Et nende robootikalahendustega sa võidki automatiseerida ära kogu siis liikluse, tuua kõik isejuhtivad linnaga, mis on suur osa on puudu, on see, et sul ongi vaja tarkust juurde saada. Nii. See on neural network, see AI, et see kasutab data ja asjad, et see õppis ja siis see kasutab need asjad, et teised asjad teha. Jah, kui me räägime sõidukist, siis see AI, mis siin läbi on käinud, siis on täpselt väga hea näide on see, et sõiduk sõidab tänaval. Tänaval sõidab üks autojuht väga kiirelt ette. Ta võtab selle informatsiooni kaasa, ta õpib ja järgmine kord ta oskab seda olukorda ette näha, oskab seda olukorda ennetada, et tegelikult see AI ongi, et sa, kui me räägime isejuhtivat lahendustest, robotitest, siis tegelikult sa annadki talle ette erinevad olukorrad, inimene ülekõrajal, inimene seisma ülekõrajal, rattade ülekõrajal, et tegelikult sa annad erinevad juhtumeid stsenaariumid ette, et õpib järgmine kord on ta lihtsalt targem. Nagu teie teete, juhtub õnnetus, teete midagi katki, saate aru, et järgmine kord ei tohi niimoodi teha, te õpite. Täpselt samamoodi tegelikult õpetatakse ka robotit. Et ta teeb probleemi, sa teed ta selgeks, et see on probleem, sa ei tohi niimoodi teha ja ta õpib selle enda jaoks ära ja järgmine kord ta on lihtsalt targem. Ja te rääkisite ka kindlasti suurelt, et mis on need probleemid. Et tegelikult väga suur probleem, mis te praegu aknast välja näete ka, on see, et palju on meil linnades parke, rohealus, kus saate joosta mängimas käia, kus saate koari alutamas käia, kus saate palli mängida. Tegelikult ei ole väga palju. Et tegelikult linnadest on 50% on autoteede all. Meil on väga palju autoteesid. Ja meil pole üldse nüüd nii palju vaja, aga meil sõidab iga autoga üks inimene, seega ta peab kuskil autot parkima. Seega see ruumi kasutus on väga vilets. Ma isegi näitame pärast lõpus näitame seda masterlinna näidet, mis tegelikult, mis võiks teil juba siis sellise ettekujutuse luua, kuidas, kui te mõtlete tulevikus ka siis tuleviku linnade peale, siis see võiks tegelikult hea näide olla, kuidas tulevikus on linnad lahendatud. Nii, palun, küsige julgelt, kui midagi on. Nii. Minul oli üks mõte tuleviku kohta. Nii. Et kui autot on vaja parkida, siis on lihtsalt vaja öelda mingi sõnapaar ja see muutub väikeseks nagu mänguauto. Et läheb väikseks? Jaa. Aga miks mitte? Miks mitte? Sa võid, kindlasti tuleks Mart on sellist võimalusi, et sa saad kahandada lahendusi või siis on see, et sul on parkimist on maa all, et sa vajad nuppu, see tuleb maa, tuleb parkimine välja, aga tegelikult on mururats, aga tegelikult on parkimine all. Või siis sul ei olegi parkida vaja, või sul on kõik on lendavad sõidukid, lendavad sõidukid ei vaja ka parkimiskohta, või siis sul lihtsalt ongi tegelikult, et sul ei olegi autosid vaja. Et tegelikult praegu on näha, mis on väga vägev noorte trend, et teist natuke vanem, kes on juba 18, siis noored tegelikult ei tahagi enam teha autojuhilubasid. Sest et see ei ole enam üldse nii populaarne kui kunagi olid, et tegelikult on vägev vaata, kuidas noortel on see mõtlemine on juba teistsugune. Ja teil ka kindlasti juba, kui te mõtletegi tuleviku lahendust linnade peale, siis te mõtletegi, et aga ma saan ju kasutada transporti. Ma arvan, kui te olete juba 18 täis, kindlasti on rohkem selliseid lahendusi transporte, et teil ei olegi vaja, sest auto on kulu, auto on saaste, sa pead hoidma sellele otsima parkimiskohta, pead parkimise eest maksma, et tegelikult
automaksud, et kellel see autot ikka vaja on. Ilmselt võid oma suure pere peale ühe auto omad, et käia maal vanaema juures, aga ilmselt on ikka see lahendatud kindlasti mingi. Sest tegelikult rongiliiklus on ka väga hästi meil. Ma näitan kiirelt ühte videot. See näeb välja nagu see Nat Geo logo või see Siin ei ole ju interneti sees. Lõppoole. Siis esimest kaadil on kõik seal laboris tehtud. Faili lahendamine. Meil on menueelised teadmised, elektroonilised teadmised, arvalised teadmised, et lähemad kõike, mis tegelikult kasutab siis loomaaias. Mis maast Rally Estoniat eelmine aasta? Siis esimene ringrada, mis Rally Estonial on, siis meie sõidukid olid esimesed, kes selle ralli raja läbisid. Ise juhtivad kõige kiiremini maailmas, ehk siis aariliselt. Aga sellised, see ongi tegelikult, mis me teeme, on väga hea ühte näide, mis käsitleb probleemi. Me räägime, et meil on probleem. Linnades on probleem ja see probleem puutab meid kõiki siin ruumis olevad inimesi ja kõiki, kes on tegelikult linnades. Me oleme ühendanud inseneeria, kõik, mis meil tegelikult enamus õpilast on tulnud ka siit samast ülikoolist, samadest erialade pealt ja tegelikult on loodud lahendus, millega lahendatakse siis täna ja ka tuleviku probleeme. Kellelgi on küsimus? Augustikuus ilmselt sama sõidukile saab sõita Kadriorus, kust võite kindlasti proovima minna. Me oleme 2 aastat järjest olnud Mustamäel sõitnud, et tegelikult et sõidukid me iga aasta sellega kuskil siin Tallinnas sõidame, et saaks tunnetada võimalused anda Järvekülas, sõitsime just 2 kuud, et tegelikult kuid annab, siis saab seda piilu minna. Kellelgi on küsimus, kuidas see sõiduk näeb? Ma vaatan vaja. Mis te arvate, kuidas sõiduk näeb ringi? Seal on sensorid. Seal on mõlemad. Tal on nii kaamerad kui ka sensorid. Et tegelikult näed, seda rongidel on üleval kõrvad, et samamoodi silmad, nagu on tegelikult ka
krabil, siuksed väljaulatuvad silmad, üks silm on siis ees nina all, et nendega siis kiirtega tegelikult, et siin näebki kaamerad on siis toetavad kaamerad on ka tegelikult AI jaoks ja ka tuvastamise jaoks. Aga tegelikult, kuidas ta näeb ennast, on see, et tal on siuke oma kaart. Me teeme ta oma 3D-kaardi, mis on ainult siuksed punktid ja triibud ja ta kogu aeg võrdleb siis sama keskkonnaga. Nii, küsimused? Nii. Et selle nimiplaat, see ütleb proov ja siis number. Et kas sul oli vaja, kas sa rääkisid governmentiga, et saada seda, nagu see on testauto või kas sa ostsid seda, sest ma tean, et sa saad osta need nimiplaadid custom. Kuna meil on ikkagi siuke uudne sõiduk ja siuke küsimus on turvas väga tugevasti, siis tegelikult me ei saa osta siukest asju, et ei ole tavaline sõiduk. Et meie tegelikult oleme teinud väga suurt tööd tõesti Transpordiametiga, kes on väljastanud, kellega me oleme teinud läbi eksamid. Eksamid on siuksed, sa viskad sõidukile palli ette, viskad talle jalkapalli ette, viskad talle võimlemispalli ette, hüppad, viskad talle nukkud ette. Et tegelikult kõik siuksed testime ise on siuke väga huvitav, et tegelikult visatakse ükskõik mis asjad ette. Ja sõiduk peab olema ohutu. Kõige olulisem märksõna on siin ohutus. Ja kui me läbime need eksamid edukalt, siis antakse meile proovnumber. Nii, küsimus. Et kas on umbes teada ka kunas nagu, et praegu on niimoodi, et panete mõndadesse kohta vahepeal sõitva. Et kas on umbes teada ka kunas nagu üldse tuleb see, et ja kas üldse tuleb, et nagu hakkavadki igal pool nagu sõitma need? Ta kindlasti, kuna me räägime ikkagi tulevikulahendusest, et miks ka tegelikult meil on proovnumberid, sest ta ei ole tavaline auto, ta vajab ikkagi väga palju sukest testimist. Pikemaid projektid kindlasti on meil näiteks Soomes on meil aasta aega, seal me sõidame täitsa veame inimesi kaubanduskeskuse ja kaubanduskeskuse ja siis selle vanadekodu vahet, et ta on siuke järjest tuleb, kuna siuksed lahendused puuduvad regulatsioonid ehk siis reeglid, mille alusel seda lubatakse linnaliiklusesse, siis on seda raske veel panna. Aga näiteks, kus me sõidame igapäevaselt, on lennujaam. Kuigi tead, see lennujaam on see, et üks on see inimeste vedu, aga tegelikult on lennujaamas töötab väga palju firmasid. Meil on väga suured lennuki värvimise kambrid, on lennuki remondikambrid, et tegelikult seal me sõidame igapäevaselt ja veame inimesi nende angaaride vahet, et töötajad saaks sõita sealt. Miks ta ei ole nii laialt levinud, tegelikult on meie eesmärk on praegu on sõitmise käigus on juht sees, meil on seal operaator sees, kes tagab ohutuse, nagu mainisid, tegelikult sihukeste lahendustega kõige olulisem asi, kuna me peame ka inimesi, on see, et kuidas sa tagad ohutuse, et sinuga ei juhtu mitte midagi bussis, kui midagi juhtub. Et tegelikult, kui me saame inimesi välja võtta, siis saab üks inimene kontrollida kuni 10 bussi, siis sa võid neid panna rohkem liikuma, kui nad on ohutumad. Aga ma usun, et rohkem on neid näha kindlasti juba 5 aasta pärast. Okay. Ja ma arvan, et 10 aasta pärast on siis isejuhtivad need personaalsõidukid kui ka isejuhtivad bussid ja logistikalahendus on oluliselt rohkem. Et Eestis muidugi on õnneks näha neid erinevaid variante. Väga oli ka küsimus. Ei olnud kellelgi? Nii? Ei olnud küsimust, jah. Igalt, kui keegi küsis, siis need on robotisilmad. Nendega ta näeb väga lihtsalt silmad on. Silmast tulevad välja niisugused niimoodi kiired käivad ringi. Okay. Niimoodi käivad ringi ja siis niimoodi tuvastab ennast. Tead, siin ongi tegelikult. Et väga arusaamatu on ju. Väga selge on ju. Et tegelikult ongi, sõidukil on kõik ongi väga siuke keeruline. Tal on väga palju siukseid värvilisi triipe. Need siin kajastab tegelikult on majad. Hallid on siuksed madalad murud, põõsad ja tegelikult inimesele ongi see väga segane aru saada, kus kohas ta eksisteerib, aga sõidukil on täiesti piisav, sest tema võrdleb end ainult selle eelneva keskkonnaga ja kõik need värvilised on siis tegelikult see, mis on tema siis vaatevälja läheduses, millal ta peab reageerima. Ja punane siis näitab seda, et kui on
mingisugune takistus on tee peal ees, siis ta näitab, et seal on siis see stopp-joon, kus ta jääb seisma ja mõtleb, mis ta edasi teha. Et sihuke keeruline pilt tal ongi seal. Aga enne oli teemaks oligi, et kus kohas ja miks võiks sõidukid sõita. Meil on tegelikult ongi, et oleme öelnud, et on viimane miil. Mis tähendab viimane miil? See on sihuke rahvusvaheline tegelikult väide on last mile. Viimane söök. Tegelikult ongi, ta on viimane ots. Kui sa lähedki bussiga lähed punktist A punkti B, aga viimane tee on siis see, mis sul on bussipeatusest koduukseni. Ehk siis see viimane tee, kus sa käid kas siis jalgrattaga, lähed sa jala, et see viimane miil termin ongi tegelikult see, et see lõppots, mida ükski transpordivahend ei katta, on siis see, kus tegelikult siuksed lahendused võiksid katta selle probleemi ära. Mis rääkis, et bussipeatus on kaugel või tuleb liiga aeglaselt. Suletud alad, oleme sõitnud lennujaamas, loomaias. Eesti loomaaed on väike, aga lähed vanaemaga suurde loomaaeda, vanaema väsib ära või noorem õde-vend väsib ära, siis on hea, kutsud bussi järgi ja vaatad bussi pealt, vaatad kogu, lähed siit elevanti juurest, lähed kaamlite juurde, et ei pea muretsema, et ära väsid vahepeal. Et tegelikult on täitsa hea variant, et sa ei pea käima selle äärdematava käruga, aga sa võid kasutada sellist lahendust. Golfiväljakud, väga palju kõndimist. Alternatiivina kasutada ise juhtivaid lahendusi. Et tegelikult, kui te ise hakkate mõtlema, kui te lähete ka välja siit ja käite kuskil jalutamas või et te hakkaksite juba mõtlema selle peale, kuulete, aga siin võiks tegelikult mingi vägev lahendus olla või võiks seal olla mingisugune lahendus. See ei pea olema isejuhtiv inimeste vedu, see võib olla ükskõik mis roboti lahendus, ükskõik mis võiks tegelikult teha ära mingisuguse töö, mida praegu inimene ise teeb. Avaliku liiklus ja ainuke miil on tegelikult see, kus ei ole mitte ühte transpordivahendit, nagu oligi tegelikult loomaaias ainuke transpordilahendus on sinu jalad, aga need ei pea olema ainult sinu jalad, sa võid panna sinna ka mingisugune alternatiivlahenduse. Ja kui te vaatate siis seda tavapilti siin, siis kellel möödub see rallimängu, kellele mitte, siis tegelikult see on siis see tulevikulahendus, kui me räägime, et me võtame selle juhi sealt bussist välja, et sa mängid rallimängu kaugelt, et sa kontrollid need sõidukeid kaugelt, kui on vaja sõita, siis sa sõidad kaugelt. Et tegelikult praegu oleme teinud niimoodi, et meil on buss on kas siis Lähis-Idas, Dubais või on siis Jaapanis ja me siit Tallinna kontorist sõidame sellega nagu puldiautoga. Et tegelikult on suhteliselt naljakas mõelda, et sa sõidad sõidukiga, mis on 3–6000 kilomeetri kaugusel, teisel pool maakera ja sa võid seda üle õhu lihtsalt sõidutada. Et see kindlasti on ka sihuke märkimisväärne tegelikult lahendus, et sul andmeliikumiskiirus on väga kiire sellega. Ja sellised meil sõidukid on. Seal on mõtteid tekkinud isejuhtivitega seoses. Tarkade transpordilahendustega seoses, pakiautomaadid, kuidas tagada ohutus, kuidas sõidavad, et paratamatult, ma ei tea, kui palju teist on vaadanud vahepeal siis Rakett 69 või on kõik vaadanud, siis tegelikult seal on üks vägev katse oli ka, et lasti lae alt lasti muna siis nii-öelda raketiga maa peale. Ainuke asi, mis sa pead mõtlema sel hetkel, kuidas sa jätad muna terveks. Kuidas sa saad selle raketiga sealt lae alt sõita maha niimoodi, et see muna on lõpuks terve. Tegelikult on ka samamoodi siukeste lahendustega. Meie jaoks on nii. Ma olen seda munakatsetes laagris teinud. No, ma räägin, kui on muna või on küpsised, et tegelikult, kui sa mõtled selle peale, siis tegelikult on ka siukest lahendustega on üks kõige olulisem asi. Raketis on see muna või on küpsis. Meil on inimene. Sa võid teha ükskõik mida, sa võid teha ükskõik mis lahenduse. Kõige olulisem asi on see, kuidas sa jätad inimese terveks ükskõik mis olukorras. Ja see on tegelikult siukeste lahendustega kõige olulisem ja kõige kriitilisem on see, et kuidas me veendume, et teiega mitte midagi ei juhtu.
et kahjuks niisugust innovaatiliste lahendustega õnneks või kahjuks ongi see, et ega sa nendega kuskil avalikkuse ette tulla ei saa, kui sa ei suuda seda muna terveks jätta seal bussi sees. Et ükskõik, mis lahendusega on, te võite teha ülimalt vägeva lahenduse, ülimalt kasuliku lahenduse, aga kui ta ei ole ohutu nii sulle kui ka tegelikult inimesega, kes seda kasutab, siis seda on väga raske läbi lüüa. Seega tegelikult kõik niisugused mõtted, kuidas tagada ohutust, et alati tuleb mõelda niisugust lahenduse mõttes, et kas ta on ohutu mulle, kuidas ma ennetan mingi olukordi ja kuidas ma saan tuua väga ohutu lahenduse mulle endale, mu perele või kes tegelikult kõikidele. Et ohutuse teema on vaadatud läbi ükskõik mis teemas, et kui sa lähed ka sõitma autoga, kasutad ise juhtivad, ehitad midagi, kasutad uut lahendust, siis see ohutus on see, mis peab igale inimesele pähe sööbima, et see tuleb aeg tagada. Ja väike vilksamisse tegelikult on siis see on meil uuem lahendus, mis on siis, mida on siis parendatud, neid tehakse ka tootearenduses, on üks toode, sa õpid see toote pealt ja sa teed uue ja parema toote. Seda oleme ka meie teinud. Kahjuks meil nii palju sellega sõidukiga praegu Eestis sõitnud pole, sest meil on kõik lähevad ainult Jaapanisse. Jaapan on väga populaarne ja tahab väga palju sõidukit saada. Aga siuksed sõidukid meil on siis. Kellelgi on küsimusi või mingid arutelupunkti, need tahaksid küsida mult, kui me räägime siuksest tulevikulahendustest ja Et kas sa viid need autod Jaapanisse või kas sa teed need Jaapanis? Me teeme neid tegelikult siin Eestis. Siinsamas paar kilomeetrit eemal, ehitame need kõik siin valmis ja paneme nad kasti ja nad lähevad lennukiga Jaapanisse. Et me oleme selles ikkagi suhteliselt väike ettevõtte veel, et me teeme ja toodame kõiki veel Eestis, aga kindlasti me mingit hakkame juba Jaapanis tootma. Aga praegu lihtsalt on Jaapanis veel ei ole jõudnud ehti minna. Nii küsimusi, mõtteid. Kui järgmine kord tulevad ise juhtijad Tallinnasse sõitma, kas te lähete sõitma? Jaa. Lähete? Sinu oled lahti hoidma, sest tegelikult me liigume ringi. Nii. Kas see on nagu praegult nagu plaan või nagu see on mingi näide? Tegelikult on nüüd valmis meil. Ja, et ma mõtlengi, et valmis, et kas seda nagu hakatakse ka varsti kasutama või kuidas? Meil tegelikult ongi nüüd see, mis pildil on kõige esimene prototüüp. Prototüüp on see, mis tehakse esimene valmis. Ja nüüd me oleme tootud neid samasuguseid sõidukeid 3 tükki. Ja kõik need 3 on siis tegelikult, üks on juba Jaapanis, 2 tükki on Jaapani poole teel. Et me tegelikult praegu kahjuks või õnneks oleme tootud neid praegu kokku 4 tükki, millest siis kõik lähevad järjest Jaapanisse minema. Et lihtsalt klient on nõudlik ja tahab Jaapanisse saada neid. Aga mis just Jaapan? Jaapan lihtsalt on klient seal. Jaapan on väga tugevalt ise soovib luua väga keskkonnasõbralikku linna. Ja Jaapan on väga vananev ühiskond, väga palju on vanu inimesi seal, et neil on vaja vanu inimesi transportida kuidagi. Ja selleks nad kasutavadki tegelikult ise juhtivaid sõidukeid. Kuna nad on aeglased, nad on ohutud, nad liiguvad kindlatel marsruutidel, mis on vaja just vanadel inimesed kasutada. Et tegelikult Jaapan hästi palju rakendab praegu uusi tehnoloogiaid, mida võiks tegelikult Eesti rohkem teha, Eesti on hästi avatud selle teemas. Nii, veel küsimusi? Kas sa arvasid, ma arvan, oleks hea, kui sa pane nagu koht katuse peal või ääre peal, kus seal on droon ja siis kui sa tellid sööki, siis see sõidab seal, viib see droon sinna ja siis see droon, see tuleb ära sealt ja viib sööki sinu maja ette. Kusjuures see ei ole üldse sellest halb ega esimene mõte, et tegelikult oleme rääkinud ühe droonifirmaga ja ühe teise ettevõttega Euroopast, kelle mõte oligi see,
et droonid käivad bussi peal katusel laadimas ennast ja kui on vaja, siis nad tõusevad õhku, lähevad minema ja kui nad tagasi vaja laadima tulla, siis nii-öelda nende siis see parkla on bussi katuse peal ja nad reisidki kaasa ja kui on vaja kuskil minna, siis tõused õhku. Ehk tulevik ongi see, et tegelikult erinevad lahenduse tüübid teevad koostööd ja on ka räägitud, et ka niisugust lahendust, et meie buss sõidab siis näiteks siia kuskile Mustamäele ja siis bussi sees tulevad need väiksed Starship robotid välja ja viivad pakid laiali ja siis tulevad tagasi kõik. Ehk ta meie oma siis justkui on siis see niisugune baas, nad viib järgmisse kohta ja ta seab laiali. Mis meie enda lahendus muidugi on see, et meil on endal paki automaat sees. Inimene tellib, et ma olen see aeg kodus, ma tahaks pakki saada, sõidab ukse ette, võtab pakki välja ja läheb minema. Et tegelikult niisuguste lahendustega või üldse, mis lahenduseks sa võid väga palju integreerida asju oma vahel. Et see kõik on tegelikult, tulebki mõelda niimoodi, jah.